Kei te pakipaki tū tētahi mātanga tūpāpaku Māori ki te ia o te whakaaro e ngāwari ake ai tā ngā whānau Māori whai wāhi ki ō tātou tūpāpaku. Kua whakaae te kāwanatanga ki te nuinga o ngā tūtohinga a te Kōmiti Whiriwhiri Māori e pā ana ki tēnei take. Hei tā Te Hira Henderson, kaiwhakahaere tangihana, kua roa rātou e tatari ana kia rerekē ngā āhuatanga e pā ana ki tā te whānau whakawhanaunga atu ki ngā pirihimana, ngā mātanga tūpāpaku me ngā kaiwhakahaere tangihana i te wā o te mate. Nei rā a Te Rina Kōwhai. He whakatau taioreore e pā ana ki a tātou hunga mate. Ki ahau nei ko te, ko te rawe, ko te pai kei te whakaae um, ki te nuinga o ngā tono o te take whiriwhiri Māori um, kia whakangāwari ake i te āhuatanga o ngā tūpāpaku. Ko tētahi o ngā whakatau matua i whakaaetia e te kāwanatanga me whakapakari ake te tikanga Māori ki te rāngai tūpāpaku. Ki tā te whakatakataka tūpāpaku, kua roa nei te tatari ki tēnei whakatau. Pai rā te kawanatanga ki te kitea rā he aha ngā āwangawanga rā a tātou, me hoki rā kia whakaaro ake kia whakapai wērā whakaaro kia whakatau ai pai nā whakaaro a te iwi. E pā ana ki tēnei kaupapa nunui rā kia hiki ai a Tupapaku. Ko tāna, me koke whakamua tātou. Me tirohia atu rā te ao Māori ki ngā tūranga ki roto i tēnei mahi, ki te whakapai, ki te mahia mai rā wēnei mahi rā, ā, kia uru atu rā ō ā tātou whakaaro ki roto i tēnei mahi, ā, ā, me kī rā a te Coronial Services. Hei tāna, me āta whakaaro ki ngā tikanga a ngā mātāwaka hoki. I mua rā anō rā ko te Pākehā ko te Māori. Ināia tonu nei hika mā, ko ngā iwi katoa mā ia peka o te rākau ko te ao. Nā reira, ka mōhio rā nā tāngata, ā, ki ngā iwi katoa kua haramai rā ki tēnei whenua o ā rātou tikanga, kia haere ngātahi o ā rātou whakaaro ki te tiaki ai rā tēnei kaupapa nunui rā. Arā, hei mea tapu rā te, te hoki atu a te tangata ki te kunenga mai o te tangata. Hei ngā tau e heke mai nei ka kitea ai pea ngā whānau ngā hua o te tikanga Māori. Te Rina Kōwhai, Te Karere.